ia ole viinga mal whaafitai, atoa mal whaamanu ilo tātou atua manu malo, whai foi o na sila mai vai atu, ili nei foi vai ngore aso. Le nganga whaafitai le atua ia o se amanoa le foi, ma whai foi o na toi whaawawi na ili nei Paul Kalame, ia ole viinga mal whaafitai, e mua lea i le atua, te tonu lo tau whai manuia i tātou uma, Fia lava le tafa le lorolangi o lo tau sila mai moa mai ai. Ia ofo alofa atu. Fata alofa atu le nei vai ngole aso ma lo le soifua maua. Ma lo fo i le langi e mama. Whaafitahi le tua o na o se. Nei fo i awa noa le lei ma whai ai o na o atu le nei Paul Kalame. Ua whaingoa ina o le Taimi o le Filifiliga. Tātou te Filifili whaatasi ai. Ma le atua i le nei foi tausanga ua tātou savalia. Ina ia tātou vaia le mamalu ma le matautia. Ia le ngata foi lea o le atua pa i mai. E ala ia na wha manuianga. E le ngata o le tino. Ia a oana wha manuianga wha lianganga. E ala i le poto ma le atamai. O lona sosia ma lona tamau a inga. Tātou te whai ai whai unga le lei. Ma tātou whai ai mea le lei uma. Ina ia vi ia ai le atua. Ole, nei la aso ia o te fia tala noa i le tusia Galuega o lona Mataupu. E luas fumal fitu. O ina olo iai le malanga le apostolo Paulo. I le taimi na whapenao na fusifusi ai o ia fatasi manisi o le au malanga. Whai maile mo le maua le tuspa ia. Ua o io na po. E a whati ai folonga. I le taimi ato atu vaai ia le apostolo ma le au malanga. O te tali tonu e le amatanga i se folonga le lei po se amatanga le lei. E mawhai ona tātou loa i le whaitawina o le upo a le atua. E iai taimi ua masani ai tātou Samoa. Ua tātou loa le leia lea masina ma lea masina. Ua tātou loa le masina o matangi, ia ele ngata fo ilea o le tau e o mai ai i a wha. Ia ele ngata fo ilea o le vai tau o le tausanga e solo le lei ai. Ua tātou loa le lei lea taimi, ia ele ngata fo ilea o lea vai ngā taimi. E tātou te tāpena la i ai ma tātou whai ai a tātou whai ngā fuafuanga e ala i a tātou whi malanga inga. Ona ua tātou loa le lei, ia lea vai tau ma lea vai tau foi. Le tau e a wha ai, ia le ngata e lea o le tau foi. Po le masina e langi le lei ai, o tātou malamala. O lea lai tonu ia le malanga le apostolo Paulo whamai, e iai nisi na lātou malanga. O lo fusifusia i lātou, o le memo mo le whamatala le tuspa i whamai, wa lātou hui whaatafa i kuperu. So se whai unga tātou te whaia. E tā ua le mauti noa. Awa a whai tātou te le mauti noa ai tātou wholau. E iai mea ora a tātou whita ia i le amatanga. Na a mata le wholaunga, a le apostolo Paulo ma le au malanga po o le taitai o le au malanga po o le ona le va. E le a mata ina i se mea sao ma se tūlanga le lei. Fa mei walatou a o whaatafa lono winga, o le alu whaatafa lono winga, o le alu luma le alu itua. O alu whaatafa. I le tusia whaalinga, wha mei le tala le tuspa ia i le tusia whaalinga, i le kale sia muli ia i lautika ia. Wha mei le tala ale atua o tele manao ina i autou whaaliongo lua. Whamai a e maalili, matua maalili. A vivela fo. Ia matua vivela. Ai au al whaale o ngurua. Ai sea. Mai le tusia whaalinga. E luai mai i tātou tulou. I fofonga o le atua. Pe a whai e eisi tangata e ola whaale o ngurua o le aso ua i le alii o le aso foi ua le raulangi.
E lea ia se senga me le tangata foi le. E o nai le vai aso atoa. Ai tu fa mantunga i le sa. Le tau fa mala matu le mele fa matala il tuspai. E le lunga le lalo. Ai ola fa o ngā mangava. Ma mai le tusia fa alinga o te loto ine iau tau vivela pe tau te malili. Ai au le fa le ongolua. O le fa le ongolua la alunu winga. O le tangata e soifua maola isi o langa fa afa. Ua le ile alii, ua le ile larurangi. Ia ai alu ai me lua. Le la fa mele tala tuspa i le amatanga le folaunga lea. Wala to ui fa tafa i kuperu. Pa mai ina wala tau nuu le iai. E te tai tau nuu iai le taimi ua tātou amatalia le tau sanga. O le māneia ia. O se aso o whaatasi ai ia ainga. O se aso mātangofie. E whai ai mafutanga ainga i le amatanga. Ao le whaamatala i le tuspa ia. Ua amata i le whaatafa. Rono winga, wale ai se atua i ana fuafuanga, wale whai ale lei fo ini ana whaai uma. O lono winga o le tu ai ngā tangata le tala noa i ai, o le tangata i pule a ia. E le mana umia le atua. O le tangata le ua whaalangolang i lona poto malona atamai, wa lava lona i loa, atonu o se poto whaafale a onga, po o sona ai loa, ma sona atamai, e au noa ma le atua e whaalangolango i ai. O le aunga le nei por kalame, o le taimi o tātou whainga Filifiliga, e ese le tā ua. Lo tātou whai Filifiliga whatasi male atua. Amatalia le nei tau sanga fisili i le atua. Whai maile poto Solomon o le ale me ua tonu i o tātou manatu. A le ala le whano ai. Po le ale se laupa sene o lo tātou iloa. Ai a whai le o iai le atua i to tonu o tātou fuafuanga. Tātou te whita iai ma ti ngā ma pōpua ngā o leo langa ni. Ai a tātou malanga whatasi ma le atua i le nei tausanga. Pe maunga, pe vanu, pe lau to afa le ala. Pe tātou te whita iai ma mai ma mea ti ngā, ma le o langa ma whaafati ata mai o mea tutupu i le soifuanga le nei. O le fisosoani ali nei por kalame. E le vale lo na tau nuunga. Tātou ti tau nuu i le maunga. O manuia. O lo o iai le anga le lei o le atua. E au ngā la matangi ma sou o le o langa le nei. Pe a tātou tau nuu i le maunga. O na tātou to i tepa le i tua. Ma tātou i loa le ala na tātou ui mai ai. E fai lea malu i taunga i lau soifua malu ona. O na tātou ave ai lea o le vi inga i lea tua. Ngā luenga lolo Mataupu e luas fume fitu fa mei ua lātou tau nuu i kuperu. Sa iei nisi na ngalilei. Wa ngalilei ifo i ale taita i o le au malanga. Le tangata le ingoa i a iulio. O le winga le upu iulio o lono winga o mea vai. Fa mai e whaate tau i se lau ulu o sta mai tai fo le ua to u ye le shampoo ma po le ala le mafia. Ai o lai na shampoo ma to u ye ia so se me e tau fai fa vai. E ua ina tu a vai. O le winga le upu iuli o no winga o mea vai. E te mi tatou te vai e mea vai o le olanga le nei o le tatou manatu e le lei. E te mi tātou te whaalongo i fautuanga, e faulinga mai peia e mānaia. Ai o le tā ua le nā o le whainga Filifiliga whaatasi pe Filifili whaatasi ma le atua. Tātou te ilo ai. Anga o fautuanga uma ele o fautuanga uma e le lei. Ele o talanoanga uma o li talanoanga le lei. E iei le talanoanga tātou te iloa e tau nuu i le manuia. Iei fautuanga tātou te iloa e manuia ai lo soifua ma la uala. O le tā ua le nā o le atua. O le Filifili whaatasi ma le atua. Ask God before we do something. Ask God before we move.
e ta ua lo tātou fisili i le atua. Ai tātou te le io. Le fa mai wanga le lei mai, ia Iulio. O le winga le upu Iulio, o mea vai po o se mea ngale mulemu. O se mea vai o lo winga. E tātou te mana o mia, ia fautuanga le lei, moni malfa maoni. Fe mai le tala tabita le atua, ia e tawhia e ia te awilo wa au tau tau, o lo iai lo wa miotoni. O le anga vale la, o le lima vai. A o le tau matau, o le lima malosi. Le ala fe mai e tawita le atua, a apa mai lo lima tau matau ia te o lo wa au malosi, na te lavia ina lo tātou vai. Le ala fe mai tala tuspa ia ina wa halu le malanga, ale le au malanga le woanga i Roma. Le iai le apostolo Paulo, ma le au malanga o i la tu e o lo seisetia. Ai angi mai loa le matangi. Wangi te tele mai le fa. Fa mai lo le mo le mau le tusi ona fautua le o Paulo ia Iulio, le taitai o le toa selau. Ina ia, fatali te isi. Ai fai mai le mo le mau le tusi. Wale usi ustai Iulio. A ua usi ustai i le ona le vaa. Na mai wale usi ustai i le fautuanga Paulo, fa atu Paulo Iulio e te lo e manaia fatali. Fatali sei uma le taimi o matangi o na tātou fōlau lea. Ai fai mai wale usi ustai i a Iulio. Le Iulio le fai mai tuspa i a sanga le lei le amatanga. A le fai atu i a le fautuanga e fatali. Ai fai mai wale usi ustai i le tangata o le eona le vaa. Po le ale ila ma le matango fio me o le o langa le nei. Ai a fai ale o iai le atua. Au e te muli iai. Au e tātou te ngā wai iai. Ai sea, o mea na e ngata i le aso le nei. Ai a tātou whaalongo i fautuanga. E se le matango fio fautuanga nai o tātou mātua. Nai tina mātua. Ta mama tutua tātou te whaalongo a o tala noa mai. Aisea, a wafoi o ta mama tina mātutua o i lātou ia wa iai o lātou wanga wha. Sa lātou ui mai ai. Lea la ua tutupu ae le tupulanga le nei lea tātou te iai. E se le tā ua o fautuanga a nai o tātou mātua. E fautua ina ia manuia o tātou wola. Ai le gata i le ore savalinga o lo tātou iai, tātou te tau nuku wai i le manuia. E le lei ai lo soifua ma lo wala. Le ala i fautua atu iai le apostol. Ai fe mai ua le usi ustai. O na halu leo le vaa. Fe mai le mole mau le tusi ele i umia. Ai angi mai le fatele. O mea na tātou te fita iai. Pe a fai ele ai siava no e fautua ina ai. Fia e fautua ina e se tasi lo soifua ma lo bola. Fia e talia fautuanga. So stangata e fia e tali fautuanga lelei. Olona i unga ma lona taunu unga. Ole manuia. Mai ale i usi ustai. Ia Paulo, ia Iulio. Au tātou te usi ustai nea vai o leo langa lelei. Tātou te whano ai. E umai o tātou bola. Ai si ustai i le atua. Tangata i whaalianganga a lātou fautuanga. Tangata i whaale atua a lātou fautuanga. Tātou te tau nuku ai le manuia. Mai wahangi mai ia le matangi tele. Wale mawhai le whaao na halu luma. E si se lo tangata tātou te whaalongo e ia le mea ngai mau. Mai wale halu luma le whaau wale halu itua. A wahalu ta vilvili. Pe ia o le moa fo ile ata mai ti le moa le ti tamu vili fo ile ata ta vili le o le moa. Ile ngata ile a tu fo ile le afate ta vilvili. E o le te me ti tu ai. Ba wan me o pa u la. Wa ile lo po fe luma a fe tu a fe lunga a fe la. Ti tu fo mo ba tu ai ni va. E o fe ala le me tu fo mo le fa sa ngai o le me ngai alu ia.
O le mela sini tāu whaaftai ai toi mau se amanoa. E tui whonunga e whaasanga. Ai whaasanga i le manuia. Ai lisi tanga te tui whainunga. E se mela e whaasanga i alo wa tofu i se ori. Tofu i whalipui pui. Whita ia i mamala ma pōpua ngā o leo langa ni ai sia. E se le mela na whaalongo ia. Whamai ina ua whitau ia le waa ma matangi. O na halu lea ua ta vilvili. O le mole mau o le tusi. Whamai ua amata o na lato lafo i lalo le uta le waa. O mea o ngā sa i lungo le waa. O mea sa wha moe moe iai. Wha moe moe iai a inga. O le lumana i mani manuia. La sa i lungo le waa. Whamai ua le ngata ina lafo i lalo le uta le waa. Afe mai ua le mana o mia i le au waa se mea ai. Wale se oso se fia ai sea. Wala loru ngā le whōraunga pa wale mele ua tupu i le au maranga. Na o le whaafau. Ai whai mai le tala le apostolo Paulo. O lo manatu o le a mau o to wola. Pe a whai tō te lea ai. O ala ni matangi o le olanga le nei. Mani sou o le whōraunga le nei. Fia e whai tau le upu le atua. O na paua lea o le whamalo si anga. E le ngata i lea o le tāpasa o le whōlaunga le nei tātou te iai. O le upu le atua. Whamaila le mole maua le tusi o na amata lea o na ai le apostolo. Tango le mea ai. Io na tau mawhai le e whawhanga le au waa lea ua mtua maua i le vai. Wale fia ai, wale manatu i ni mea ai. Te lo ye te mea ai na te tele whainga tau le o langa le ne. Tau le fia tanga te whai tau le upua le atua. A le upua le atua, o lo iai le fufou whaafita auri. O lo iai le tali o whaafita auri. O ina foi o lo iai le tali sose mana onga umalava. Ma mai lo le mori maua le tuspa ia ina ua umalena a o alu le whōraunga. A o lo oangi le matangi. O le isi mea matautia na vaia le apostol. Wa amata o na talanoa le au vaa o le atulioso ma le vaa. O ese ma le vaa. E le ngata i lea o le isi mea na matautia na vaia le apostol. Fa mai sa iai mo meo turula i lungo le vaa. O le turula o lono winga o le tamai vaa le alai lungo le vaa tele. E o la ina amata o na folinga o le a ngoto le vaa tele. Na paua leo le mea e mafau iai. Ia le au vaa. O le tu o le turula i le sami po o le tamai vaa lea. E o wai. Ina ia sao. Ai tia i le vaa tele. Le vaa lea sa malangai. Ile ngate le afe me wamata na lafo i lalo. Ia mai o le vaa. Po o taulo o le vaa. Ona tu leo le apostolo matilo i a le whaile ngā luenga a le au vaa. Ona fautua leo Paulo whamai vaai. Awane e iai seisi o outou e alu ese ma le vaa. Aise a leo vaai atu Paulo ua lafo i lalo. Ia taula o le vaa e le ngate leo o le turula. O le tamai vaa lea la ia i nunga po e tau o le vaa whaola. Ai fe mai le tala Paulo. Awane e iai seisi o outou alu ese. So stangata alu ese ai wha moe e le turula. Ia te maa ngoto le moana. O le alo no winga. O le ale matangia o le whōlaunga le nei o lo tātou whōlaua. I mai o mea tutupu le o langa le nei. O whea lava whewesia inga. Aua tātou te o ese ma le vaa o le whaoltanga. E iei nai mea whōlinga mai e tamu whaina i ato sina ai i tātou e whōlinga bei mai e pei o ni mea e moni, pei o li sao lea. Tai se nai e tātou whainga Filifiliga. O le turula lono winga, o le ata lea o ou lava langona ma o umanatu. E li tangata whapea pei ai sili le mea lea. Pei ai whōlinga mai e sao le mea lea. Whamai wa manatu le au vaa. O le a o le turula ai tia ai le vaa.
O le ao i le tamai vaa lea, ai tuku le vaa lea. Fe mai Paulo aua, o le Taimi e te oso e le tulula le na, e te maa ngoto ai. O adi o tātou la mona, e ese mai le fina ngalo le tua malana teita inga, tauntoe. Aisea, e whano ai lo soifua malo ola. O le ata o tātou lava la mona, o le ata o tātou lava manatu, le tā ua le nā, o lo tātou fai Filifiliga whatasi ma le atua, fesili i le atua. A le whamei le apostolo Paulo aua. Aua ne e se isi o tau elu, ese ma le vaa. Whamei le tala Paulo, na whaailoa mai na tu mai le a ngelua le atua na po i atia. Na whaailoa mai le atua i atia. E le ai se ola i mau mau, pe a whai tātou te tu mau i le vaa. O le ale vaa olo e fōlaua. O lava la ngona, ma o lava manatu. Po lo tātou fōlau i le vaa, o lo ka peteni ai Yesu. Mai le tala Paulo na tu mai a te au le angelu ale atua. Tala no mai le atua. Pe matangi, pe sou, pe fōlau, pe matangi ale fōlau ngale nei tātou te iai. Aua le iai se isi alu ese malva. O le afo le tama i turula na te mawhauwhau e te solai. Mai alu ese ai, wa e manatu e te sao ai. Aua ne ngalo i ati ai. E whaapūrou e le ngalu. Le turula le nao lo e mananga. E le taunu. Ai maneia le vaa lea o lo iai le apostolo. Le iai le atua. Tātou te saunga le mo ai. Whamaida le mole mau le tusi. Ina ua ta whea le vaa i le Taimi. Ua to alia lona tau mua. I le one one. Ai malepe lona tau muli. Le ale ata o le tau mua. O le ata lea o le atua. A wha mua le atua i tātou whenga Filifiliga. Tua i pēa le pito i tua i malepe. O le ata o le olanga tuai. O le ata o mea tuai. Malepe i pēa le tau muli. Tua tātou whenga Filifiliga. Tua i pēa. A le aise atua. Wai ia malepe. Whaafitai i stangata o lo Filifili whaatasi ma le atua. O le ata o le tau mua, o le ata o le pito i luma. Whaamua mua le atua. Le tiole Leauanae Mataupu petolu for my seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you and me. Tu oi pele tau muli e malepe. Whaatanga lo tātou tuanai. Ina ia malepe. Ai whaia se ana tau fōu. Mo le ata e ao malilu manai. O le tala le tuspa ia whamai. Na saunga le mū le fōlaunga. Ai sea, le lei le fautua. Le fautua e manui ai a inga. Manui ai e kalesia. Manui ai i o tātou a inga o wō mai masani. A le wha mai le fautuanga le apostolo awane iai se isi alu ese. E awhai fo ua tau mua matangia le fōlaunga o le nei tau sanga amata. Tātou wala au i le atua. Whaalangolango i le atua o le ala na wheta lai mai. Tātou te tau nuku ai i le manuia. So se fōlaunga i whaalangolango i le atua.
so se fai ngā Filifiliga e whaalangolango i le atua. E le ai se whailonga fisili, e matua mautinoa, o le manuia lo le taunuunga. O a mea tutupu o le fōlaunga le nei, o lo e soifua ma o wola. E ona uta ua i le ametanga ko tātou loa, le masina o matangi, ma le masina o awha, ma le masina e langi le lei ai. A o le tātou wola whaaleanganga. Tu titi a wha so uma. E matangi a so uma. A le o mai, o whaafita auli, o mea tutupu o le o langa le nei, le ngā luenga le nā le te apolo le whai le taimi le nei. Le iana lo Mataupu sifulu whai upa sifulu. Ma mai e tasi ala mea na sa waili te apolo. Na te fasi, ngā oi, ma wha umatia. He come to kill, steal, and destroy. E leo malo lola le te apolo i le tātou wholanga. E oso whaia o tātou ainga e mese o loso i fuamalo wola i aso umalawa. Pala ngā luenga le nā le te apolo. Ai whetalai Jesu i le tusi lava lea. A ua o sau ina ia o tau maua le ola. Maua a tili ai lava. Le ngā luenga lea le te apolo lea na whai mai ai ia le auwa a tātou sosola. Tātou o ese marwa. Ai whetalai Jesu. Wa o sau ina ia o tau maua le ola maua a tili ai lava. Lea na tala noa ai le apostolo Paulo. Whamai le ai se ola i mai mau. Pe a tātou tū mau i le wha. O Jesu o le vaa o le whaolutanga. Ele o se lotu. Ele o se taritonunga. A alo tātou lata lata i le atua fesili i le atua. Tātou te mauai le tali o le filemu. O tā vita o le toa tau ta ua o le tūsipa ia. Mai ai tutonu o le pāma moe. Se i o le Taimi na fitai iai makoriata. O tā vita o le toa tau ta ua. Mai ai le Taimi a o iai le tonga vao. E o lava i le nofuari. O ia o le toa. Ai so se Taimi e a matai tau a tā vita. So se Taimi e alo i tā vita e tau. E mua fisili i le atua. Masalo ana o se tangata malosi lea ma le tangata o masani i taua. Ma fo i mai ma le manu malo. Se hale mea o le au tau fisili ai i le atua. Wa iai lo ua ngawaa. E tau wai taua. Fisili ta vita i le atua o te alu fa mai le atua alu. E te manu malo. Aina wo se tasi aso fisili atu ta vita i le atua fa mai le atua o te alu e le taua pele ai fa mai le atua aua. Aua e te alu. Aisha. O le taua le ana nafina e tawai. Wai fo i mai manu malo. Ai afai e te alu le taua i le aso le nei. Ta vita. E te to i lalo ma e whaia ina i le taua. O le alo nobi. E mana o mia e le atua a whai sa tātou manu malo i le aso ana nafi. E tā ua le aso le nei. E toi au mai i le atua le malosi. Tātou te tau wai le taua mo le aso e sosoko ai. O le tā ua le nao le filifili whaatasi ma le atua. Ia tātou whainga filifili. Se i utu mai i tātou e le mana o le anganga pa ia. Whai tau le upo le atua. O le ale whira ngalo o le atua i la tātou savalinga. Pe tātou te o, pe tātou te nonofu. Ai a whai tātou te o e tau le taua. E au noa ma le atua i lo so i fua ma lo bola. Au ti noa ale whao. To i lalo. Tau valea. Amusia.
ulangia. O mea nai tupu pe a whai au noa ma le fisili i le atua. A le taua le tau e ta vita fisili i le atua mai le atua aue te haru. Fa mai leo le atua i a ta vita va ai oe. Nofo i ma e whaalongolongo. A e whaalongo atu o ngā se i a ulu la au o peka. O na e alu le, o le alo no winga. O le ale ngā se o ulu la au. O le ata ua timu. O le ata ua sau lea ngā ngapa ia. Ai whaalongo lo wapa o ulu la au o lo nua ngā se lo nunga wangi le savili o sau timunga. O na paua leo le me fefe ai le ti apolo. E fefe i le taimi a fio mai ai le atua. Le taimi wa fio mai ai le ngā ngapa ia. Na paua leo le taimi e sola ai satani. E ti ofa mai le tala Jakopo fa mai au tau te o na sola leo ia. Tau e ta vita le tau e le aso lea. Na fo i mai ma le manu malo. Fose soani le nei aso. Tātou fisili i le atua. Fa mai le poto o Solomona o a mea uma watonu i o tātou loto. E au noa ma le atua o le tali o le whano. A wa mea uma tātou te whaia ai whaalangolango i le atua. O le tali o le manu malo. Tātou te mana o mia le manu malo i le nei tau sanga. O le amatanga o le ngā titonu o le una. Bauti noa tātou te manu malo. Tātou whai Filifiliga whatasi ma le atua. So se Filifiliga tātou te whai. Fisili i le atua. E tali mai oia. Whai unga fo i le porkalame o le nei aso. Tātou te mana o mea le atua i o tātou o langa. O ani sou, o ani matangi, o ani vivesi o lo tātou whitai ia i le nei tau sama. E le aise me whainata i le atua. O lo whatali mai le langi mo oe. Pe a whai tātou te mana o mea. Watu le avanoa o le whaoletanga. Pe a e mana o mea. O le tātou mawhutanga wāwala lata lea ma le atua. E ala i lona alo lena ma leu i le satauro. E tongi o la ina lo soifua ma lo ola. O e mana o mea le talo o whaotanga. E mai fo i le nei aso. A fo ina mawhitianga mani pupo lenga le o langa le nei. Whatua tua i le li o Yesu. E ola i oe a toa ma lo ainga. A tātou titalo i le titalo o le whaoletanga. After Yesu i le nei aso. Wa o iloa ma o mauti noa o a o le tangata masala. A fio mai ai lo loto. Fa mangalo i atia. A vea o Yesu e fai mali i ma fa ola i lo ola. Fa aftai wa e titala le langi ma le ola i fa vavau moa. Fa aftai ta maa no le nei por kalami. O ai lato umalo maua le ava noa i fa fonga ma sila mai ai. Lau te talo i le nei aso. Asi e siatu lo nganga pa ia ia te lato. Ao se mai fa malo lo i lo suafa Yesu. Ao di mawhatianga o le o langa le nei. E le aise me whainata i ato ai. O i umai lato o lo whaafofonga i le nei por kalame. Wa o wala au i le mana o e nganga pa ia. Pa iatu ma whaafeilo ai. I le tino a toa maleanganga. Tu iai le ori ma le file mu o oia nganga pa ia i o lato lato. Ina ia tu mauai lo lato fia. Fa wauai le folonga i le nei tausanga. Fa aftai ono Yesu. Amene. Por kalame nai nei aso. I o le alawa se fa metalanga ua. Se loa ua le tau tamali i lau fa afonga. Ia o ti telitonu. E matua i lo firangalo. Ai ola le au auna. Se malama mo tātou toi whelo ai le nei por kalame o whaai ngoina. O le Taimi o Filifiliga. Whaamanuia le atua o no Yesu.
Amen.